zero and an end. A, mea la lea, e tatou te le faatauagavale i small beginnings, humble beginnings. And I tell you what, David had one of those very small, humble beginnings, just like most of us. Amene. Na tupu ae Tavita, tatou fia foi le upu le se taimi muli, a me sili fofola atu. Na tupu ae Tavita o ia o le ui'i o le aiga e fit, e valu tama. O le tele ia o le avanoa e ono faaletonu ai le olaga o Tavita. Aisea? E fitu tama, ia o tatou uma tatou iloa e fia, o luga 10 ma tupu tausaga e va ai Tavita ma le tagata matua, possibly. Amene. Ua matutua o malosi, e ono mafai ona sau loa Tavita ia na o le tafao lana mea e fai. E le koe sana galuega, ia oo loa i le vaega foi tatou, na o le taa loa. Ah. Ia, o mea na, o le risk na na expose ai Tavita. Ae le lena foi, ia o le ituaiga olaga foi lea e faapalopalo e tama matutua, pole ane lea, pole ane lea, paka ai le mea malosi, a, tuuai uma i le leaga, o Tavita, faaletonu Tavita. Ia pei o le matou aiga ua matu lava so kalii laitiiti ia fai mai sole, na tuuai, na tau lava le igoa o Elaija o ou laitiiti, o lea ua ou matua la e tau lava, e leaga loa se mea i le fale, o Elaija. E faapena foi la se mea ua expose, faapena na omia ai se tama o Tavita i lona olaga. Amene. Ae faafetai la i le Atua, ia, e mautinoa e le i faatagaina e Tavita faatasi ma le Atua ia Tavita e sidetrack faapena lona olaga ona o le siosiomaga na ola mai ai. O le mea la foi la lea e luitau ai tatou, aua e te ita, aua e te faalii i le situation na e soifua mai ai. O ai lou tama, aua e te manatu faatauvaa i lou tama. O ai lou tina, o le a foi le auala, pe na faaipoipo ou matua, pe na taufetuli i le togavao. Ia pe te ola foi i le isi o tama, e le afaina. E ui e i ai fesasiaiga i le lalolagi, but God decided to make that woman your mother and make that man your father. So talia lou tama, talia lou tina, talia le auala na e fanau mai ai, talia lou aiga. Po o le a le faatauvaa o lou aiga, fai atu ia te oe, le aiga o Tavita le isi aiga e faatauvaa. Amene, viia le Atua. O le mea moni, e talia lelei e Tavita lona tulaga i totonu o le aiga. Kau te le iloa po o a ni faiga, ae leaga o lea tatou te iloa i mea mulimuli, e alu oe e vaai mai la. Alu, alu, o le a mo e sau ai nei? Lona uiga, o le ituaiga olaga lena na ola ai se tama. Fe faapalopalo solo le auli ma fekulingai. Amene. But he humbly accepted his father's appointment at a very early age. Na talia lelei e Tavita le tofiga o ia lona tama mai le amataga. Pau le mea le iloa pe fia tausaga ae tofia e alu. Ae e le i faapea ane Tavita, "Dad, I am too young. Dad, send one of my bigger brothers. They have more muscles and more bones and more meat." E sau le lioga, ia pingi ai. Ae leai, na alu Tavita ma le fiafia, ma le usitai. He enjoyed his time following the ewes. Ah, enjoy e Tavita le assignment na avatu. Alu e faataunuu, afai e kaumulimuli mamoe, kaumulimuli mamoe. A uma, malolo, aumai lana kikala, ka vivii ma mafuta i lona atua. Pau la ia o nai isi mea lea mautinoa lelei ia, e le gata na enjoy e Tavita le galuega i le ao, ae a oo i le po, he enjoyed his fellowship with his God. Ou te talitonu foi la, a ou mafaufau foi i isi taitai uma ia na tea atu, ia e lelei la Mose lea na tau lelei mai aga lelei le aoaoga o Mose. Na kolegi mai le fale o le tupu o le poto uma o Aikupito na aoao ai Mose. Faapena foi ia Paulo lea, Saulo i le faiga fou, ae Paulo mulimuli. Na aoao lelei ia le aoga a Kapilielu. Amene. Kamalielu. Ia o le a foi ia, a o isi tagata, ia e foliga mai e leai se faleaoga faapena na aoga ai. Aperamo, kau te le iloaina. A o lona tama o Aperamo e fai si faaletonu o ana galuega fai. Ka kakau, leai, e le o le ka kakau o le a? Ka fakagata. Amene. Ave se pati e viia le Atua pe a faapea e faaletonu mea lou tama sa fai. Tusa pe faaletonu mea lou tama sa fai. Ae afai ua valaau le Atua ia te oe, viia le Alii. Don't blame your dad or your mom. Na i ai lava le ao o le Atua ia te oe. Amene. God is good all the time. Ia, o le isi vaega la, o fia taoto ia te oe, aua foi e te look down i le galuega, i le tiute, ua tofia ai oe e lou tamā, po o le galuega ua e maua e tausi ai lou aiga i le Malo po o le kamupani. Amene. Po o lou valaauina i totonu o le Ekalesia. Po o le a le faatauvaa, vaai Tavita, o le galuega lea na tofia ai lona tamā o le itiiti po o le a le umi, e le i toe alu ese lava Tavita. A sa fai ma le faamaoni i le galuega a Tavita. Lea la ou te mautinoa lava, e le i alu Tavita i se faleaoga. Amene. E le i alu Tavita i se faleaoga. A o le faatinoina o le galuega a Tavita, sa faapena ona maua le la mafutaga ma lona Atua, e faapena ona mafuta i le po, ma tatalo i lona Atua fesoasoani mai ia au taeao. A ua le felauga puipui, e mautinoa o la e look forward a Tavita i le Atua ia fesoasoani atu i taimi uma ma aso uma, ona e leai lava ma se isi o latou lua fesoasoani ia ia, na o ia lava le faia le faatoaga a lona tama. Ia, e mautinoa la, o i na aoga ai Tavita. Na aoga ia i le faiga o lana faiva lea o le tausiga o mamoe, fafaga mamoe. O le a le mea e te iloa ai o i na aoga ai Tavita? E fetalai le Atua ia i le tamaloa lea na tofia muamua e fai ma tupu o Isaraelu. O ai lona igoa? O Saulo. Ua fail Saulo i le, i le mea lea na, na ou tau atu ai, na ia Iesu Keriso. Amene. Ae o le integrity, ae o le a foi ia, o le characteristic lea, ai, o le quality matautia na le maua ia, ia Tavita. Faalua ona soli pe faia e Saulo ni mea e le tatau ona faia. Mea pito sili ona tele matuia o lona osiga o le taulaga e le o i osiosi taulaga. Ae e, e, e a foi ia, e confront atu e le, e le auauna a le Atua, ae fai mai, leaga ua e tuai mai. A ua ou vaai atu ua uo mai le autau. He had, he made excuses, e le i vai atu ae, ae faatoese mai. Lona lua, na tuli alu e faaumatia ia Amaleka, ae alu atu faasao le tupu, faasao uma ma manu lelei ia, ae le foifo'i mai. Na toe kulikuli e alu atu ia, ia, ia Samuelu ua ese le mea ua alu i ai. Ua tu ua fai lana faa, ua fai lana memorial, a, mea e faamanatu ai ia. Se oi na maua mulimuli, e fai atu i ai e fai mai, a, ua uma ona ou faia. E fai atu e le, e le, e le, e a foi, e fai atu ae sisio mai, I've done it! Ua uma! Ae ne fai atu, oi, a o a leo povi e feei mai ma, ma miau mai. A. Ia fai mai loa ma le tala, oi, ia o mea la faa, o magu pepeki ia la na faasao i le nuu mo, e fai ai taulaga i le Atua. Ia ua lava na. O i la, na tuli, o, na alu atu ai loa ia, ia Samuelu, ave le feau a le Atua, fai ia, ia, ua ou teena o ia. Ae ua ou filifilia le tagata fai mai his neighbor. O le tagata e tuaoi ma ia, e latalata ia te ia. Lona uiga mai totonu lava. A, la e pii faatasi lava ia, ia Iuta ma Peniamina i totonu o le, a, o i a. O fai mai, ua ou maua le tagata e tutusa ma loto. O le fesili, o fea na i ai Tavita i le taimi lea, a o lea ua deal ia le Atua ma, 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 ma Saulo i le le usitai o Saulo? Ma le leava o Saulo, o la e lava e o Tavita i le faatoaga, la e lava e tausi mamoe. Amene. Ua osofai mai nei le isi aso e, e ai, e liona, e le liona, pue le tamai mamoe, ave, toe tuliloa. Sau foi le ulosa ia o le mea tasi. O le a le mea na ala ai ona alu ia, ia Tavita ma nofo ai o e fai le mea le la, o le a? O le loto maulalo. Amene. La tuufaatasi atu ma ia ma isi mea ia ne i te i ua le oo i ai lau lau faamatalaga. O le isi quality lea la o la taimi nei e, e, e alu atu e faatasi lava, o le obedience. Na nofo i o, o le usitai. O le isi quality lea o le faatasi, o le faithfulness, o le faamaoni. Amene. E, e ui i le dangerous o lea tulaga ua, ua sau le ulosa, sau foi le lioga, pue le, ae le pue i ni lima, e pue i ona, i ona nifo ma ka moe. Ae na i ai le loto lelei o le tamaitiiti. Ia ma le isi o le compassion foi. E alofa i lona tama e ona mamoe. Na ta tofia mai o ia i. Lua, o ia o le atalii e le o ia se tagata faigaluega. Ave sa pati e VLV. So he had the heart of his father. This belongs to my dad. This belongs to me. Alo, tolu. O lona alofa i lona tama. Ae lua foi lou la mafutaga ma le Atua. Alofa foi ma ava i le Atua. E musu e faapaole tusa pe lo i lona tama, la e silasila mai le Atua. Ona iloa lelei lona le faamaoni i le faatoaga na o ia ma le tuagavao ma manu, ma, ma le ulosa ma le lioga, a la e silasila mai le Atua. So o i la na matuai faamaoni ai ma koleni ai ma aoga ai Tavita i luma o le Atua i totonu o le faatoaga i lona loto a mamā ma le lelei. Amene. O le, o le, o le key o le quality, o le, o le, o le, o le loto maualalo, e, o le faitotoa na e makalakala uma mai ai a isi mea. O le maualalo o lona loto pei ona tatou maua ia Iesu Keriso nei la, a ua matala ai ma le avanoa e usikai ai. Matala ai ma le avanoa e a, e submit ai lona tama. Tusa la pe le o i lona tama, he did his best for his dad and his family and his God. He knew his dad, he knew his family, he knew their possessions, and he knew his God. O le Atua lea o Isaraelu, o le Atua o lona nuu atoa. So ua develop lona responsibility i le kona vao, ua train ai e le Atua, e le i alu se faleaoga, e pei o faleaoga ka masani ai, au pati e via le alii. God is good. All the time. Ia, viia le Alii, ua alofa faatasi ai tama na. O le a la le mea na lini tamoe e tama e tuli, e tulituliloa, muamua, o le a, o lona alofa i lona tama, lua, alofa i mamoe. He had a relationship with his. Ua alofa foi i ai. Tolu, e alofa i le Atua. E ava i le Atua. E musu e fai pepelo, o, o le ako e mamoe. He was responsible and he felt accountable. He had to answer to his dad, so he had to make sure he did his job well. He didn't have to wait for somebody to else to come and account for him. He had to account and he had to commit. Kasi ngā quality, ua na kaku leo ei, commitment. Makuaʻi fully committed lava. Makuaʻi kou akoa e ka vika longa loko i le Atua, ia i, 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 i longa ma, i le kausiga mamoe ia, leai ma se faapaole o fai se mea. Po o le a la le umiga i o o ia, e le i nofonofo lava Kavika, tu i luga, alu ka fao ae tiai mamoe. O i le mea lea o le usitai o le ava, o le a foi a loto maualalo, alofa, faamaoni, e a, aga le fai atu lona ma, sau! Sau e ka malo le fekalogo ia ki oe. E le alu ese mai. Aga le fai atu foi lona ma, sau! Sau e alu ka moe, ave mea ai ia ma, ma, ma uso. Mai sau koe kau mai pala kalaga. E le alu ese mai foi. Ae fai mai kango kofi le, le, isi ia nga wo. Sau e vaai ko mamoe. Na ngai mamao le mea ke alu ai. Ua vai, e le, ngai loa le mamao, o le valaauga muamua lakalaka mai, ma koe foi. A ngai loa le mamao le mea la alu ai, alu kofi langa wo, mo le sau e look after ko mamoe so foi mai. Amene. A ke faapena lou faamaoni. E faapena lou committed i le finagalo o le Atua. E ke auauna ai mo le faamaoni, o oe o le taitai, e ke auauna, e ke le faamaepaepa. Amene. Viia le Atua. Compassion. Ia, o le alofa o Kavika lona tama i le Atua, ia nga ua lavea. O le commitment, ia nga ua alu aku. E i ai si tamai mea lea ou te fia pai ai, ia ona tatou faaiu ai la lea. O le vaega lea i le i le commitment la lea a Tavita ma lona faamaoni, au faatasi uma qualities ia, e mulimuli ane ona tofia Tavita e fai ma tupu. Oka se promotion. A o fea na fai mai ai lana aoga ma qualify mai ai? O i le galuega faatauvaa lea na tofia ai lona tama. Nofo ai lava. Ae pe te faalogologo mai e fai lava si faatauvaa o lau galuega na e fai, na e maua lau tupe na e te ola ai. Aua e te alu ese. Pe faalogologo mai foi faatauvaa lau ministry na e te auauna ai i luma o le Atua, aua e te alu ese. Ke loiga le Atua, e eseese lava mea a le Atua. E leai nisi kepu na sau ai Kavika i le sau mai o i le, mai o i le pa mamoe i i le fale o le tupu. Na o valaau lava o le auauna a le Atua, sau faauu sao i le aso na e fai ma tupu. Amene. Ke loiga le manaia o le mea na. Uma faauu, ae le i alu nofoa le tupu. Ae toe foi o i le faamamoe, ua alu atu la ma le faauuga, ua i ai le anointing, ua i ai le Agaga Paia, ua atili loa ona sii i luga i le isi level o le faleaoga a Kavika. Na amata o la elementary lana faleaoga, alu alu lava primary school lana faleaoga, alu alu lava high school, alu alu lava kolisi, e, ua i le mea ua i ai le Agaga Paia, saupati e viia le Alii. God is good all the time. Faalogo, tatai ai i le mea lea e tasi, e le i alu ese Kavika. Ae o le usitai o Kavika lona tama la koe sau, lea na sau ai loa e ave meaai. Ae vaai oe, o le aluga lena Kavika, na open ai le Atua le faitotoa. E expose atu ai loa Tavita i luma o tagata, luma o Isaraelu uma. Isn't this something that looks like your future king? E le o faapea e ono faapenei se tagata e fai ma outou tupu. Despite his youth, e ui ina laitiiti, ae na faapena ona faasolosolo mai pea tatou notes i luma ia faapena ona alu atu ai, a o lea o le a faa, ona o le taimi. O le alutuga la lea a Tavita i o, na alu e a? Asi, ae faalogo loa Tavita i le fati matautia a le a Koliata lea e fai mai. Vaai foi la, ona o le lelei o lona relationship ma lona Atua, ae faalogo o la e faifai mai i lona Atua. Faifai mai i lona nuu. Ona la e ava, e alofa i lona Atua, e ava ai foi i lona nuu, ua faapena ai loa Tavita, oi, leai la. Ua koleni, tusa e iloa e Tavita, o lona fasiga o le ulosa, o lona fasiga o le a, o le lioga, ae faasaogalemu mai le mamoe, ka koleni lelei lava ia le Atua i i mo le aso lea. E tau atu le feau iā Saulo ua i ai le tagata, aua o lea na o le sau lava o Koliata ma faapea mai, sau se, sau se toa Isaraelu ma te tau. Sau se toa, sau se toa. Ae leai ma se toa na o matua moa. E oo foi iā Saulo latou ia. Ae tau atu le tala i ai le tagata e toatasi a matuga o le tamaitiiti. Fai mai Saulo, aumai o fekau ke loiga, e ui ina laitiiti tamaitiiti, but ua i ai se mea lelei ua tupu i le loto o Saulo, e ese mai le mea lea e fai soo na o le lalafi, lalafi, lalafi. Fai mai loa Saulo, aumai lau ofutau, ma lau pelu, ma le mea, ma le taita, faaofu. Oi, ae faaofu atu na, oi, matuai le mafai ona gaioioi, ua fal, pei ua tu i totonu o se falepuipui. Ah. Mai Tavita, leai ou te le masani i ia mea tau. Ou te masani au i si au mea tau sa ou faaaogaina i o i le faatoaga. Ua lava lena ou te ma mea savalivali atu ai iloilo mai ma'i maa e lima. Tuu i le taga. Amene. Savalivali malaga ieie. Ia, lau koe sau lau tama la, sau magakao, muamua i luga le talita. Ae fai mai a la, ia, oi, e ke manatu o au o se tamaitiiti. E ke sau ia, ia au ma ngā fasi laau. Matuai faatauvaa le vaai a koe ia Tavita. Ae fai mai le tala a Tavita, e te sau ia te au ma le tao, ma le tau leoleo mamoe, ma le a, ma le pelu, ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova, o le ua e faifai mai ai. See, o le, o le motivation lea, o, o le, o le, o le mea lea na tuleiga Tavita, e alu loa e tau, ua faatauvalea le suafa o lona Atua. Fai mai loa Tavita, o lou Atua lea na kolegiina au i o i le faatoaga. O lou Atua lea na faasaogalemuina au mai le, mai le, mai le, mai gifo o le lioga ma le urosa. O lou Atua foi lea na ke puipuiga mai au mai le la tagata le peritomeina ma le lē mafaufau i le Atua o Isaraelu. O le a la le mea na fai ai? O le matagofie. Kasi la le isi quality na o le loto tele, loto toa. Le palaai, le fefe. Ae e le o so lea longa longa e le o se loko kele faavalevalea. O la e tu lona faatuatua i le Atua. He trusted his God. He had faith in his God. His God is more than able to hand over that warrior into his hand. And he declared to him, o le aso lenei, e tuuina mai ai e Ieova oe i lou lima, ou te vavaeeseina foi lou ulu, ou te tuuina atu foi lou tino e aai ai manulele. Leai se fefe, aisea? Ua toa le loto, leaga o lona Atua lea na kolegi mai ia ia ma la mafuka ai, na faia le mea matautia i o, e toe faia e le Atua i. And he did. Ea, ave sau pati e viia le Atua. Muli muli loa tofia Tavita. A, ina ua uma ona sola sola sola, ae faaaoga foi e le Atua le sola. E kolegi akili ai. Amene. Ae gather mai ai lana autau matautia, si tamai autau ae tetele foi vavega fai mai ai. Seia oo loa ina uma le taimi o sau loa ae a, tulai mai loa Tavita. Taunuu loa le mea lea na tatou faitau ai nei. Se i toe faitau mai lava le Salamo na 78 pe 72. Faamolemole, e toatele foi o tatou le au kerisiano ma le au galulue, se tatou te fia fia faalogo atu ua fai mai ni tala matautia faapena o tatou. Amene. But we didn't pay the cost. Faafofoga. Na fafaga foi e ia ia te i latou e tusa ma le faamaoni o lona loto, na ia taitai ia te i latou i le poto o lona lima. Ioe, o le, o le, o le, o le lelei o lona loto ma le poto o lona lima, lea la toe faaiu ai le, le, le feau le taeao nei. David shepherded them with the integrity of his heart. A shepherd cares for and protects the sheep. O le leoleo mamoe, na te puipuia ma leoleo mamoe. So it signifies that David led with honesty, fairness, and good intentions the kingdom of God that was given to him. E tau mai i, pei ia ona faamaoni o ai foi ia, o Tavita i le vaaiga o mamoe, ma lona loto lelei lea na tausi ai mamoe, sau foi Tavita apalai lona loto lena i le tausiga o tagata o le, o le nuu na avatu e le Atua ia te ia. Amene. Iloa lelei e Tavita o ia o pei ona avea o ia, pei lava ia o le mamoe i totonu o le lotoa mamoe lea sa i ai. I lana vaai la relationship ma lona Atua. Ina ua avea nei la o ia ma leoleo mamoe o le nuu e ala i le a, le fai o ia o le tupu, na ia faapena ona faalagolago ai i le Atua, ma ia keaina loa ia tagata o le Malo e tai pei ona ona kea e, le, e, e, e lona Atua o ia, o ia o le mamoe. So tasi la lea mea lelei manaia foi le faaopoopo i le tatou manatu i le afiafi lenei ma le tatou leadership lenei. Tai pei ona e, kai foi le Iesu, do unto others what you want others do unto you. Tai pei ona e manao e fai faalelei atu oe le leoleo mamoe. A o e nofo mai i ina e te le i leoleo mamoe. Ua e leoleo mamoe nei loa foi. Koe fai faalelei ia faapena ia, ia nai mamoe ma nai tagata. Ae le o lou tomumu, tomumu, tomumu a e nofo mai lalo i ina, na maua loa lou avanoa, e sau loa e tu vivili i vae matua o nai tagata. Amene. O le, o le mea manaia la lea e faaiu ai fai mai, o le lelei o lona loto, loto mama, faamaoni, alofa, committed uma i ai, ae fai mai ma le poto o ona lima. O fea na sau ai le poto o lima o Tavita? Na aoao mai o i lu faatoaga. Sau ai faataunuu le mea kelei i luma o le nuu atoa ia Koriata, toe kolegi atili e le Atua i le taimi na fai le solaaga, solasola mai lea mea, solasola mai lea mea, ma fesili i le Atua. Tasi le mea, a o sola Tavita sa faalagolago lava i le Atua i le mea e fai. Na uma ona faasaoina le isi nuu, ae, ae ua iloa e Saulo ua sau i, ae siomia uma le nuu lea i le pa. Fesili Tavita i le Atua, e a, ou te lafi i i, pe e hand over au i le nuu pe a aumai ia Saulo threaten o le a kalepe la le pa. Fai mai le Atua ia Tavita, e hand over oe i le nuu. O le a la le mea na iloa Tavita? So he had to run for his life again i le togavao. So o le, o le mea lea e manaia tele, po o le a faafitauli e maua ai taua auauna galulue, ta faalagolago pea i le Atua. Afai e te tamoe i le togavao, tamoe i le togavao ma e talanoa i le Atua. Vaivai e oo foi i le taimi na sola ai Tavita mai lona atalii, i lona atalii o ai a? Absaloma, o la e sola, o la e tuli loa mai. E fai mai le Salamo a Tavita na tusi i le togavao, E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te a, o le isi lea mea matagofie lava faamolemole e guarantee ai le lelei o le ma le success o Tavita, o lona faa, o lona naunautai, his desire to remain and dwell in the presence of God. And e ui lava la ina agasala Tavita, koe, koe pai kei ua le pai ai. E ui lava la ina agasala Tavita, o le isi mea lelei ia Tavita, e confront atu ae faatoese. He admitted, e le i ai ma se excuse e kasi. He admitted, uiga na fasiokia e Uria, o nana ai lana solitulafono, ae faapena ona fanau mai lana atalii matua, ina ua to ia Patisepa, faapena ona ona fasiotia, maliu, ona e le finagalo ai le Atua, o le togiga o le mea lea, e leai ia, ui ina anapogi Tavita ae le i taliaina lana anapogi. Amene. E le i i ai ia ma se taimi na faameo ai le loto o Tavita i lona Atua faapea, e le a ea le mea ua e faapea mai ai. He sao lelei le tala a le Atua, ua ou maua le tagata e tutusa lona loto ma lou loto. Pe, pe avatu e le Atua le mea na manao ai pe leai, e iloa loa le tali a le Atua, e run with it. E talia ma le fiafia, e le toe dwell ai. A o lana manatu, fai mai, aua ne i aveesea lou agaga ma au. Ia ou nofo pea i lou fale e faavavau. Amene. Ia, ia le Alii, tatou tulai mai nei aoauli. I know it's several hours sitting and absorbing the information. Malo le onosai. Talofa i tagata nei o tafa mai e fai ei malo lava le onosai i nei aso. Hallelujah, Lord. Praise the name of Jesus. Malo faafetai. Oka se kele o nei qualities ua tatou faalogologo i ai. Oka se kele o nei mea ua tatou leniga mai nei taitai. Hallelujah, Lord. Ia ma latou foi failures. It's a lesson for all of us. O le mea lea lenei taeao, leaders, o le naunautaiga lea i ai, ina ia aoaoina ma tapena tatou mo le Ekalesia, ia mo le taitaiina o le Ekalesia i le isi level, ia ma le isi lea mea lea ua manao le Atua tatou te oo i ai. We will never stop here. We shall continue on. Hallelujah, Jesus. Qualities uma nei tatou faalogologo ai, it are all similar. A o le a la se mea na pai ai le Atua ia te oe i le taeao lenei ma lenei aso? Hallelujah, Lord. Se mea la na e fesoasoani ia te oe. O au ia tele o mea na pai mai ai le Atua ia te au i lenei aso. Mai ai i le session muamua seia oo mai i le session lea mulimuli nei. Hallelujah, Father. Praise the name of Jesus. Sii le ou lima i le Atua. Say, Lord, thank you for teaching me. Tai lava i lou fesoasoani mai ia te au. Hallelujah, Lord. O lona finagalo lea ia tapena taitai ina ia lelei ona taitai lana galuega. Hallelujah, Jesus. Pei lava ona ou fai atu e le o se, e le o se fia fai polokalame le mea lea e fai o le manaomia ina ia aoaoina tagata. Ina ia tapenapena i tatou. Hallelujah, Jesus. Vaivaiga la o Saulo ma vaivaiga o Tavita ma vaivaiga o isi tagata. Ia e similar foi ma tatou vaivaiga. O malosiaga foi la i o, ia e learn mai ia tatou, ina ia faapena foi tatou malosiaga. Sii lea ou lima i le Atua. I surrender all. I surrender. I surrender. Say mai D. Give me D. Give me D. I surrender all. I surrender all. I surrender all, all to Jesus, blessed Savior. I surrender all. I surrender all. Hallelujah, Jesus. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. Sii le ou lima i le Atua, tatalo ai le Atua, say, Lord, I surrender my life to you as a leader. Ou te tuuina atu lou loto, ou te tuuina atu lou ola, ou te tuuina atu au nei ia aoaoina. Lord, ina ia tapenaina ai au mo le taitaiina o lau galuega. Oh, Father, we thank you, Jesus. Oka se tele o nei aoaoga ua e fetalai mai ai mo i matou. Tamā matou faapea atu, o oe lava o le Atua, ua e fetalai, matou te taliaina i le loto maualalo au aoaoga ma lou fetalai mai lenei taeao. Ia foi le viiga ia te oe. Ave se taulaga pati i le Atua. Faafetai i lou fetalai mai. Faafetai mo au auauna na faapena na aumai ai lou finagalo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Sii le auli mai le Atua e faafoi le viiga i le Atua. Let there be glory. Glory and honor and praise. Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor to thee. Ia i le mamalu, hallelujah, Lord. Ia i le mamalu, Paia le viiga, mamalu, Paia ia Iesu, mamalu, Paia. Mamalu Paia Iesu. Ave le sautaulaga pati. Give back all the glory and honor and praise. Ia ia te oe le viiga. Ia ia te oe le faamanu. Ia ia te oe mea uma lava Tama. Oh, we bless you, Jesus. Jesus. Faamanuia i au auauna, na auala mai ai lou finagalo i lenei aso. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Ave sau taulaga pati mo le agaga paia o le Atua. Thank you, dear Holy Spirit, for your help. Appreciate you, I thank you. Hallelujah, Father. And God's people will shout. Amen. Mai se pati ma le aufaipese. Alo lava le.